Көбісі сұрайтын еді, менен неге өзің сервер ашпайсың әртүрлі ойындардан деп, өзіңе пиар жасайсың ғой бесплатно деп маған айтатын еді. Енді сол уақыт келген сияқты менің ойымша, енді қазір жаймен бір алтыдан бастаймыз, жаймен ойындардан бұйырса сервер ашатын боламын. Сіздерге де жақсы, бірге ойнайтын боламыз. Бұл енді КС 1.6-дан Крепость Қазақстан деген сервер, мен оны көп жерден пиар еттім уже. Сіздерге кірулеріңізді сұраймын, бұйырса ол жақта стрим болады, бірге айыратын боламыз бұл серверде. Менің ойымша енді бұл жақта қазір уже адамдар көп, кәм 32 адам толып тұрады, 16-16 ойнап отырады. Енді сіздерге бұйырып отса кіресіңдер, бұйырса стримде вообще кәм босамай қалатын шығар менің ойымша. Просто әдемі сервер, барлық адамдарға VIP бесплатный. И бұйырса админ сатып алсаңыздар болады, маған емес, менің модерім бар, Райм деген, соған жазсаңыздар болады. Жеге кіреміз. Иә, мені білесіңдер ғой, мен әр серверде көшіп жүре беремін. Маған қай серверді ұнайды, сол жаққа барамын. Мен қазір Bloodrust деген серверденмін. Bloodrust-та 5 па 6 сервер бар, ол жақта деген. Мен соның ішіндегі Blue деген серверде ойнаймын, Max 2. Бұл жақта деген кәм барлық заттары классика десем болады. Менің ойымша выживать еткісі келген адамдар болса, кәм кіріңіздер, идеальный сервер. Мен сол жақта ойнадым и сол жақта ойнайтын боламын. Иә, аптада бір рет шығатын болып кетті видеом. Оның да өзінің причинасы бар. Қазір соңғы кезде кәм барлық заттар кәм қашылып кетті. Шынымды айтсам, мына жұмыс и видео жазуға да идея керек. Мына коронавирус албасты, үшін серьезно басты кәм қашығылып жіберді. Енді постараюсь кәм 2 күнде 3 күнде видео шығаруға, но бірақ енді сіздерге обещать ете алмаймын күнде видео шығарамын деп, но бірақ сіздерге ұнайтындай қылып кәдімгідей не скучный и кәм жесткий контент шығаруға тырысамын. Өздерің көріп тұрғандарыңыздай қазір соңғы видеолар деген 40 минуттың үстінде жүріп бара жатыр. Енді кәм мынау да 40 минутқа шығады деген ойдамын. Мен деген басынан жазып отырмын, неше минутқа шығатынын білмеймін әлі. Менің ойымша сіздерге ұнайды деген ойдамын. Осы видеоға давайте 7000 лайк жинек, постараемся, пацаны, кәм до конца 7000 лайк и рекламадан кейін видео. Ты что-нибудь слышал о зомби? Это не просто зомби. Это живые, ходячие кошмары, из-за которых ты побоишься даже выйти пофармить. А если наберешься смелости и победишь их, то получишь все то, что кто так долго искал. Но знай, сделать это будет нелегко. Эти предвестники апокалипсиса непредсказуемы, ведь каждый из них уникален, и пока ты будешь прятаться от плевков кислоты одного из них, как не заметишь, что тебя уже взорвал другой. Найди костюм, что восстановит здоровье, собирай их черепа и обменивай на оружие против самых сильных тварей. Любишь потрепать себе нервы? На проекте Ultimate Rasta ты можешь испытать их на прочность. Но не забывай, не ты один хочешь выжить. Так, мен қасқыр шығып кетті ғой, е-мае. Ше кіріп едім. Так, что там, мына қай сервер, қай сервер? Сон бір бос? Так. Так, сон бір, мына яқ қой. Е-ма, мен деген ді жақтан тірілдім ғой, прикиньте, е-мае, джиги. Мынадан былай орын керекпін ба? Жоқ, мен килл жазып, ана жаққа шығу керек шығармын. Так, өздерің көріп тұрғандарыңыздай, мен қазір деген новый сервердемін. Бұл деген Bloodrust деген сервер, бұл жақта деген чисто классика. Хом жоқ, а хом бар, ТП жоқ, сол үшін мен жаяу бару керек болам, мен қазір мегізденге баратам. Мен сіздерге бұл сервердің қазір заттарын көрсетіп кетейін. Бұл деген наемник деген зат бар мына жақта да. Мендегі бір экспауэр, наемник заказчик етсем болады, давайте заказчик етейік наемникті. Так, бізге қазір осыдан бір изучениелер алып келу керек, андай шмоткілер. Опа, күт мені дейді ғой ішім. Так, календарь бар, нақта, репорттар бар екен. Так, мына жерде вайплок, вайплокта не затта шықты екен? Қарап жүрекші. Барлық заттардан има, пешка, левольвер, уже бірталай заттар шықпапты. Кеше ғана вайп болды. Міне, көріп тұрғандарыңызда әлі сачелдер, рейд жасайтын заттардың барлығы блокта екен негізінде бар ғой. Так, в общем, бұл серверді мен сіздерге көрсеттім. Есте ше, ссылкасы описанияда болады. Кірсеңіздер болады. Мен мегізденге қарата тартылайын онда. Бірге ойнаймыз, жиі тартылайын. Ну кәм натуре же нормальный үй салып қойды мыналар, прикинь. Бұйырса бер данк жасап алайық та осылардың көтіне керек. Ема, мені айырып жатыр мына жақта. Бер данкі мен СМГ артымда, прикинь. А, чиктер, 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 чиктер. Мирна, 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 қазір келеміз, көтендеріңді айырамыз сендердің. Кішкене күтіңдер, кішкене күтіңдер. Біз де дамып алайық. Жеге, тек сіздерге айтамын, менің артымнан кәм жесткий ақшалай подарок алғыларыңыз келсе, комментарияға ссылка қалдырып кетем, соның ішіне кіреміз, регистрация жасаймыз, сол жерге follow 228 деген промокод жазамыз, сол кезде сіздерге 65 000 теңгеге дейін бонус береді. Сол үшін кіреміз де бонустарымызды алып чековать етіп кәмпит жеп жүрмейміз ба? Так, жиги, на место прибыл, в общем,
Ошерге саламыз өте отыр, қараңдар, нәқті космодром бар, да, ар жақта тағы да город бар, бізге жап жақын, міне, мынау, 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 кәм. Барлық жерлер жап жақын, негізінде бар ғой. И еще көлдің қасына салған бізге жақсы, потому что бұл жақтарға буфер сала аламыз, в общем, алпа буфер. И бір жаманы ар жақта деген, то есть бір жақсысы, мына жақта үйлер көп, да, қараңдар, кәм жоска рейдке. И ар жақта бір кәм өздерінің кәм борзы бір кландар жүр, в общем, екі клан болғанда дуы ғой бұл жақта енді, но кішкене өз өздеріне көп алып жатыр жігіттер. Қа біз үй салып автоматтар крафтетіп алайық, бізде барлық заттар үй үшін. Так, жеге, күн жарық болды енді, көп мұжымай адамдар көп мына жерде. Давайте біз деген фокус-покус жасаймыз, қазір смерт ресі дегенді аламыз. Мына заттарды беруге болмайды. Так, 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 осыдан, осыдан былай, и осыдан былай. Так, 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 осыдан былай. Так, сразу, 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 сразу. Пока что, пока что. Болат, но пока что, а? И нано битем за. Нано, блай, блай. Так, чик-чик-чик. Да, там иди сквари, сквари, исхой, исхой. Исхой, исхой, исхой. Все, шкаф зарегистрирован, зарегистрирован. Все идеально. Все, джиктер. Мы пока что в безопасности. Луиды, казар. Жестко аппетитем злощим. На затардом барлоган шкаф касал пуэйн. Конечно же. Так, на ларнике сам бэтр. Так, екі айрдроп бар, еумай, алдағы уақыттарда кәм бұйырса екі айрдроп шақырамыз. Так, нала компоненттердің бәрін салып қойын. Не болды? Ема! Мен жа, наемник шақырып қойып едім ғо, сенде бір экспо бар ма? Андай, қара-қара-қара-қара бетесің, на затқа кіресің, бұлатырасың, андай, су тұрған затқа бар ғо білсің бе? Соң ше, наемник деген болды, наемник, сұз жерде экспо тұрады, андай, неше экспо жиналды сенде? Экспо. Менде қазір де жиналып отыр. Ара үстінде экспо деп тұрады. Экс. Брекс, брекс. Иә, брекс болса соны, не жаса, мына бірінші тұрған наемник шақыр, маған деген бар ғой, гаражкінің изучениесін, сачилдің изучениесін әкеліп берді ғой, прикинь. Ема. Просто бұл жақта бар ғой, ема, жеге. Зат жоқ қой. Ап 2 жоқ. Кәм, ремув жоқ, ема, кәм. Натури сервер ма дедім ғой, бұл деген бар ғой. Так, менде деген, зат бітіп қалыпты, алсыш, алсыш үйден. Так, ооо, үйде тас көп екен ғой, давай чем. Ресурстар деген жәмен жейді екен бұл сервер бар ғой, кәдімгі не бар ғой. И айтпа. Так, мен екі есіктен салып қояйын бәрін. Так, үй деген вообще изи шығып жатыр, базар жоқ шығып жатыр, жеге өздерің қараңдар. Пока что үстіне буфер салып жатырмын чисто. Бұл жерде мен негізі үймен заниматься етпейтін едім бар ғой. Кәм сразу кішкентай кибитке салып атысып кәм рейд жасауға болатын еді. Бұл жақта енді кішкене кәм әдемісін выживание көрсеткім келіп отыр сіздерге. Қазір бұйырса алдағы уақыттарда атсамыз қазір. Рейд блоктан пока что сачелдер шыққан жоқ. Қазір сачел шықсын. И ары қарай жоска рейдтер кетеді ғой. Так, ар жақта аналар келіп қалған жоқ па? Мегізден былай былай қарап қой. Так, менде бір идея болып тұр. Чтобы мыналардың бәрін деген мынандай жерлерге қоймас үшін мынаның артына андай зат саламын да. Мынаны екі этаж қылып қоямын қазір мен. Қазір оның барлығын істейміз. Мынаны саламыз енді. Так, мына ящиктерді, мына ящиктер астында тұра берсін. Былай ящик қоямыз, мынаның да үстіне ящик қоямыз, в общем, сондай план ғой бізде деген. Так, бізде компоненттер, қараңдар, бізде деген таза компоненттер көп, мына жерде еще біз қазір осы компоненттердің бәрін переработить тастап, уже үшінші верстаққа скрап шығара аламыз, бізде еще қазір 800 скрап бар. Менің ойымша идеальный уақыт дегенде, иә иә сыртта біреу жүр, бізге деген тезірек автомат крафт ету керек негізінде. Так, не вижу. Ашып кеткен жоқ па? Біздің жылқыны өлтіріп тастаған, ё-май-ё. Ай, қаздар жетіспей қалғандар аш. Е, олар алысқа қашқан жоқ қой. Жапшаң өшерлерде кетіп бара тұрады ғой. Так, уже үй деген сықиды, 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 жігіттер сықиды. Үшінші верстагымыз бар, киттен алдық. Кәм бас жасамай жатыр кәдімгідей. Так, мен айтпақшы ана немді алып алайын, сетком жасайтынымға қайтып қалды, жаңағы өшерлер тұрады. А, міне тұр ғой. Осы затсыз деген сетком жасай алмайсың. Так, менің пастелькімді барып сетком жасап қайтайын. Так, 668-16. Все болды. Так, 68-16. Принимать. Все, болды. О, болды. Сетхом стелді жеге. Сетхом стелді. Так, мыналардың бәрін соломинка тұра берсін. Наның бәрін, ішінің бәрін буфер қыламыз. Но екінші жерге чисто проход болады. Мына жерде біздің кроваттар тұра береді. Үйдің сыртына кәдімгі заттар қою керек, пастелькілер қою керек, мында типа бір жерден шыға бермейтін деді. Бізде деген талпа компоненттер бар. А, айтпақшы, бізде деген бұл серверде бізден андай зат бар. Рест деген жазамыз, сол рестің арқасында біз деген переработчик өзіміз үйде отырып істей аламыз. Прикиньте, сондай зат бар. Жёстки, жёстки ғой, кәм, прикинь, жёстки. Жёстки ғой, жігіттер, сол үшін сіздерге
айтарым смело кіріп айыру керек қой. Так, қай жерлерде тас бар ем негізі? Тас көріп тұрсың ба вообще? Мына жаңағы адамдарды да көріп тұрған жоқпын, мына пустыня ғой, ема кәдімгі натура шөл дала. Мына жерде тастар болмайды да шығар, даже жоқ. Жігіттер сосын айтпашы, комментарияға жазып кетіңізші, менің вообще ойымда графикам қалай. Опа! Мен көршілерімді таптым ал негізі. Кришада, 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 тихо. Опа, саат отыр ма? Саат отыр ма? Понял, понял. Жабыстырып жүрейін ба ана жақтан тұрып? Қылпа керге емес, лом. Басына бердім. Екі басына бердім, құлаттым, құлаттым, құлаттым. Найс, найс. Изи ғой. Ананы енді ала алмаймыз ғой, оған деген лестница керек қой. Бір ана өзің лутать ете алмай жатқан сияқты ғой негізі. Да? Лестница изучим ба сенде? Блин, қараңшы, лестница. Опа, ну тағы бір автоматпен шықты, қолында автомат бар. О, өлтірдім. Өлтірдім ба? Уантап қой? Уантап басы. Блин, ананың екі автомат тұр қара кәм үстінде. Рейд жасап отқан сияқты деп ойлаймын да, бірақ негізі бір рейдтің заттарының барлығы блокта. Бізге тас керек, ема тас жоқ бізде деген. Мен мына үйге дейм, мына үйге дейм, походу мына үйге дейм. Кеттік көрейік. Что-то не видно. Бірақ бабовка жарылды осы жерде. Бірақ адамның өзі көрінбейді жерге. Оха. Келіп случайно лақтырып жүр ме екен бабовканы? Біз келген кезде кәдімгі тыныштық болғанын айтамын да. Бізге простой тас керек еді негізі, тасқа шыққан адам едік негізінде біз. Өзіміз жүрген адамбыз. Е, үш тауық тұр мына жақта бір рөлдермен сөйлесіп әңгімені жүйірттір әйтеуір. Ма? Білмеймін. Че то МПЗ-сы бар мына үйдің, қара. Бұл столбымен шықты ма қаз. Так, мыналардың гаражкілерін қара, нелер магазиндерін қарап кетейікші жерге. Магазиндер не сатылады екен? Так, не сатылады екен? Мана көргенде пистолет па бірдеңе сатылады деп тұрды. Опа, так. Екінші верстак, а все продано дейді ғой. Так, в общем, оғымен антирад сатылады екен. Бізге антирад керек негізінде бар ғой. Неше скрап антирад? 20 скрап, ема қымбат қой. Жынды екен ғой. 20 скрап қанды. Антирад сатамадым. Еркелеу жүр. Жоқ, бізге просто антирад не үшін керек? Бізге космодром лутат ету керек, соған керек. Коптер бар? Серьезно? Қаяқтан таптың оны? Коптер біздің ғой, менде крафтты спокойно любой момент қой деп. Аа, саған деген жаңа изуч ана затын берген екен ғой. Понял. Ема, емегізден екеумізге де наемниктен прикиньте жесткий зат берді ғой. Маған деген жесткий заттардың изучениесін берді. Мегізденге просто кәдімгі коптерный ғой, ежі. Тас көріп қалған соң, тас көріп қалған соң. Скин қойып алайықшы, айтпашы мен бердінікіме скин қоймаппын ғой. Емайо. Опа, опа. Жігіттер. Емінан қараңдар, үйлерін қара. Ар жақта медведь жүр. А үйінің үстінде? Қалай? Мен үш патрон тигіздім. Мен вообще тигізген жоқпын. Ясно. Кеттік. Мыналар енді отстрелшен шықпай атса береді сол жерде тұрып. Олай ма не, солай ма не? Тиз кел, тиз кел. Кете тұр, кете тұр, кете тұр, мегізден кете тұр. Ема, естідіңдер ғой жігіттер. Ар жақта жосқа түсіп кетіп отыр. Мегізден сен бара бер. Мен үйге заттарды саламын, мен стрега ғой үйге. Асаған қарата. Понял, принял. Келе жатырмын. Ема, анандай уақытта бар ғой, вообще атысу нереально жігіттер, қараң. Күн сап сары болып тұр. Бірақ бізге мылтықтар не помешает бар ғой. Әдемі себебі өте толып жатыр. Что-то ешкім көріп тұрған жоқпын таудан анау мынау. Найс. Лутай, лутай, лутай. Прикрывать етем. Үйдің ар жағына біреу кіріп кеткен сияқты менің ойымша. Ай бля, сол сол кіріп кетті. Ұйықтап қалдым мен. Бетті тастап барамын. Үйдің ішінде вообще. Мен үйдің ішінде тұрмын. Одного нокнул мылтықпен. Найс. Сыртына маған қарата келе бер. Барамын. Белдан кіріп тұр ғой, давай. Иә. Тағы біреу нокнул. Найс. Иду. Живи. Есігін жауып тастады анау. Мылтықпен шықты бірақ. МП5! Нет! Ебал! Зуптам! Кади, горный горисон, горный горисон, тихо, тихо! Я там, харсалом, what the fuck, кто, кто, Дастарханджай, бичвармах, бернас, километр мин. What the fuck? Так, гранатомет разорно, екі бердак, үш МП5, гранатометтің бес оғы, кәм, ноутбук, толпа, микросхема. Жоқ, трупын лутат еткенде есігін жауып тастады ана қаз деген, бірақ екінші лут болды, лутат еткен жоқ мұның қолында мылтық болды, алалшы бар. Есігінің алдында. Жеге, ема, кәм, жүрегім бүтген. 16 разрывной, изучение, как раз изучение, ема.
Ема, не заттар выбивать эту алдыгай, кудай сақтасын. Назаттар, біздікі десек бат, нанын барлығы выбивать еткендерден гроб бар тағы да. Үшін шверстак дайын, прикинь. Үш, МП5, ема. What? Уже рейд па? Уже рейд па? 100% антирейдке ору керек қазір. Ема, жаңа рейдтің шектер дауысы басылық қалды, прикинь. Қақтан рейд жасау отқанда есіме алды қо. Осы жақтардан шығып отырды не, 340-350 жақтардан. Атысып отыр не, жоска кетіп отыр. Антирейдерлер келген ғой, походу. Берданчик МП5 кәм, жоска кетіп отыр, мен алдымда. Баратырмын. Опана, жиге қазір жошка айқай-шу кетеді қазір тағы да. Қайтадан маған келу мүмкін ну. Так, құлаттым, өлтірдім. Татыл маған қарата. Дәл артындамын, нормально. МП5 минус. Найс. МП5 плюс МП5 топсет. What the fuck? Кейін алу керек тұқсолка. Так, мұна майтын білейін. Топсетке кейін алдым. Так, нан МП5 қайда, міне жатыр. Найс. Құлаттым пақ. Хорош СМГ. Білмейін, хилюш. Хилпай кетіп. Хилпай кетіп. Артында мен, Томиган. Екеу. Кеатрым. Мен өлтіріп сат. Тығылы жыр жаңа, калаш істен. Екі адамды көріп тұрым, үш адамды көріп тұрым. Бір үрме атсы атыр. Алдымыза антиратор отыр. Не вижу. Алдында. Понял. Близко. Ауаля. Көрдім. Жоск көрдім. Астик в тело. Убил. Понял. Убил. Хорош. Сен артында акашник. Понял. Маған да зажимать сөйті. Бірақ тегізген жоқ пока что. Білмейм. А, түне жерде жатыр. Ема құлақ біткен ғой. Жоск құлақ біткен. Бердан күш жоқ бірақ. Бердан күш неқті жатыр. Дос құлаттым. Бір хит бердім тек. Хорош. Так, досында құлатыппын, досында құлатыппын. Я мен тастың артында бір жатыр, бір залутыны жатыр тастың артында, антиратпен. Қолында шприц. Лутатит толдым, берданк плюс. Антират тағы да. Нанды лутатит толдым ба? Томик. Алдым лутатит толдым, томик деп шприцтар. Кеттік, зыздай қайтадан. Үйге қайтадан келеміз сосын яқа. Кеттік. Өлтірді ма? Найс. Ажақтай талпа адамдар атса отыр аяқта деген. Зорға өлтірдің нан. Максимально сейву вашу. Сен өзің ұлтын ұлтайсы тұл, мен ұлтайсы тұлым докторды. На сол жақта үйде тұртын алар еді бақшы. Я. Антиратпен. Топсет. Біру антират. Құлаттым. Тақ. Мен калашығы ұлып тұрады. Дәл артында мен. СМГ мен. Бомшықтыр. Та алпам неқта мен жаңа. Лутайсы тұлмай алдым аналарды. Артынан СМГ келіп қалдан. Артынан СМГ келіп қалдан. Оның артынан шықты мен, походу. Оның артынан атып отыр. Құлаттым, берден шықты. Найс. Найс. Кетті. Келісетіп адым. Лутайы. Тағы берден шық, екі берден шық. Давай, үйге кеттім мен онда. Ух, ема, жеге. Кәм, айқай шу, натуре бар ғой, ё-майо. Смел лайк қой. Смел лайк қой, бұндайға деген бар ғой, кәм. Бұндай айқа шуды деген ешақта көре алмайсың дәртіп үшін. Так, сен өзің бірдеңе стивер ал. Мен үйді да строй түтен жеге. Мұнда шкаф болатын болса, бұл жер енді МВК олады. МВК, мау МВК, МВК. И ішіне буферка салайық енді. Так, МВК-ның бәрін салып қойық. Так. Все, просто енді нажақтардың барлығында буфер саламыз енді. Чисто кәм. Менің өмші тас салай өрген жақсы сияқты бұл жерлерге. Все, мына жерлерді ашып қояйын ба деп отырмын да. Мына жақтарға изучательный стол и пешкілер қоямыз, ол өшелерге қояйық, осын ашып қояйын. Мына жерде біздің дивандар. И тағы да сыртқа тағы да бір пастелькілер қою керек. И так, мынаның бәріне енді мына жақтарға мен зат қоятын шығармын кәм. Кәдімгі есіктер. Не, осылай қойған жақсы сияқты. Енді қазір жігіттер, анандай тағы да заттар бар, лутат ететін, космодром, анау-мынау деген сияқты. Соларды лутат ету керек, и потом сұстан кейін рейд бұйырса, МПЗ-ны далаға қою керек айтпаш, МПЗ-ы үлкен печкі қою керек бізге деген. Так, давайте печкі жасайық, кәдімгі кішкентай печкілер жасайық, үлкен печкін сұсын жаймен жасай қоярмыз. Так, бір печкі, так, бір, екі, үшеу болады, үшеу жетеді. Так, үшеуіне енді скин қоямыз қазір жоскасынан. Так, печкілер қойылды, енді изучательный столына жеге сықитық болып қоямыз. Енді изучатететін заттар бар айтпашы да, бізді деген. Так,
Қаз үйіз чәт етеміз. Ема, менде деген, кәм, ем, кәм, ішім жағы отым, на бәлі орғы. Так, бізде деген, так, байы пропастан жат бар. А, айтпашы, бізді мұнаның оғы үйіз үшін емес. Менде достолқы жақ ол мегізінде үйіз үшін. Так, айтпашы, раздырын ой үйіз чәт ету керек. Олі отын. Бізге сірі антирет керек қо, давайте антирет үйіз чәт ету олайық. Бізде деген антиреттің инструмент жасайтын заттарын барлығы бар бізде. Последний антирет қалды. Так, антиратты изучат столбка, кішкене үйге антиратта шарқ бейін. Но металл высоко качество жетінеді кішкене қызықта болып тұр. Так, нан кішкене мусорларды ляқтырай қал. Асында мен антиратпен бір адам тұр, залу тұмны, мегізейін. Манағы үйдің адамдары, манағы үйдің адамдары. Екі адам. Көрді тұрым. Көрді бізі. Бірі ұғылатты тұрын. Налар рейчі сауытқан. Жоскотсы. Походу хлатма дим, а жо жо хлатхан жокм. Писал чатом. Жестко цены. Мин хлат походу на. Я хлат. На лутать тем узом. What the fuck? Лутать тем мигзин. Пацаны, все нормально, за антиредили. Иммун стол знехта. Можете не переживать, пацаны. Ема. Иксачель. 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 Тут бишзок. Емаааа, айтпа. Екі берданқы бір калаш. Мана ана айтенді. Мен осыста кәм, осыста бұйырмаса ора бармайым деп едім жаңа. Ақыры бұйырдау, ақыры бұйырдау. Кетіп на группқа важын заттарды лақтыр, группқа важын заттарды. Вообще, бес сәчел бар екен бізді да. Так, үйде заттар не бар, не жоқ екен бір қарап шығайыншы қаз мен. Так, в общем, біз өзімізде де рейд жасауға болады. Негізінде пока что бірақ әлі ерте. Неге десеңіздер, бізде пока что өздерің көріп тұрғандарыңыздай металл жоқ и бабовка не изучен бізде. Мынаның біреуін переработать етсап, осының ішіне бабовка алуға болады. Соның бәрін изучать етуге болады. Айтпашы, менде калаш не изучен екен ғой. Та бізде скрап аз екен. А, жиги. Мен айтпашы, ұмып бара тұрмын. Ема, мегізін үйіл. Мына жерде қараңдар, бізде деген керек емес. Кәм хлам, кәм компоненттер бар, осылардың барлығын өзіміздің переработчигімізбен переработит олайық барлығын, соның ішінен шығарған скраптың барлығын использовать етеміз, металдың барлығын использовать етеміз. Осылардың бәрін переработить етеміз, нан ішінде деген керек заттардың барлығын алып қойдым міне. Қазір бұйырса калаш жасаймыз, анау-мынаулар жасаймыз, кел мегізейін, мына жаққа тұрып переработить заттардың барлығын. Так, в общем, мыналардың барлығынан қазір скрап и металл шығады, как раз бізде металл жоқ. Айтпашы, бір сәчелдің біреуін алайын, қазір оны да переработить етемін ғой. Чтобы бабовка шару үшін. Өзіміздің чисто кәм привилегиядан шыққан. Не, бір түсірлікен. Қара, уже баставатар жігіттер қараңдар. Үйде отырып істей береміз ғой. Кима кәм. Үйде тау. Үйде отырып ақша тауы деген. Үйде отырып ақша тауы дейсің. Ода ега дәлеттің сен негіз ору. Так, мына топсеттерді изучать етуге пока что бізде скрап жетпейді. Но бірақ осы жеткілікті негізінде. Қазір аканы шарайық. Талпа ака шару керек так. Бірге бізде бабовка изучен. Сомен. И меди калаш изучен, разрывной изучен, самый главный рейд жасайтын заттардың барлығы изучен. В общем, мегзинің айтыватқан үйі мынау ғой мінешіктер. Манадан айтыватқан үйім бар ғой. Буферкі шоу, сол черт үстіндегі буферкі шоқ. Иә. Ол адам берданк калаш болды ба? Ну. Берданк қолды өтірік айтпай ақ калаш түсінбей. Олар деген берданкіні алып, не істеп жүрді ғой. Былай. Тасқа тиіп жүрген сияқты үйлерінде. Үйінде оружиялар көп болу керек олардың. Разрывной пока блокта, да? Как, на жерде барлық сишка, барлық блокта, так, қарайықшы, неше минут қалды екен бұларға? Вайп блокта, так, ема әл 22 сағат бар ғой, ё-майо, базара нет. Так, бізде деген, в общем, жігіттер 17 сәчел бар, 17 сәчел, так, бірінші 10-ын алып, жаңағы ананың патологынан лақтырып көрмедік бі? Бізге айтпашы, лестница керек қойтпашы, ё-майо, мегіздейін. Бесіме, бізде лестница жоқ, ананың қалай та патологына мінеміз. Так, онда бізде 10 сәчел дайын, просто 10 сәчелді угадать ету керек, мынаның үстіне міну керек, үстіне буферка жоқ мынаның деген. Точно ма? Треугольниктен. Так, опа, жарық болды жиги. Так, надан ғой да? Мына жерінен ішпе? Мына да явно лут көп, буферка мамалап тұсалым, үстіне буферканы неге салмады тупой? Өткен деген өлесің ғой 33 мың сера. Ема десеш, сондай болып қалса жақсы болар еді негізінде. Ал давай ал жігіттер. Кеттік ал. Аваль ана опен тұр шешек мынау. Енді өз скиллыңа сенесің мына жерде. Енді антирейдерлерге талпа келеді жеге. Ал, қорғанамыз ал. Позиция жаман. Позиция вообще открытый. Тек самый главный түсіп кету керек ішіне қарата. Ема үйлерінде гантрап болмаса жақсы болар еді. Кередер келмесін, жоқ болып кетсін. Омин.
Найс. Все, кеттик ал. Найс, найс. Лутовой. О, лутовой просто идеально. Шкафна, сачель жоқ бірақ. Неше миллион мылтықтар. Бур. Так, тамақ жевелық, тамақ жевелық. Как раз тамақ керек еді бізге. Жүріктер. Так. Нормально, зато рейд, зато рейд. Има, мен деген рейд жаса мағалым көп болды. Как раз металл керек еді, има. Как раз металл керек еді. Так, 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 бірінші берсек, наларда бар ғой, има вообще. Осы шкафында бірдеңе бар. Мегзин, буст берейін давай. Үйден бір сачел алып қатшыш. Как раз левальверлер. Има талпа, оқ, има неше пятерка. О, как раз бабовка. Бір бабовка плюс. Үш, төрт тұқсылқы, вот төрт тұқсылқы просто. Қызыл оқтар. Ойбай, ей, бет шар жүресің ғой қазір. Ойлаш. Айттым ғой, има. Е, мегзин. Я сен, походу, вангасың ау дейм, походу. Сен бару, походу, вангасың ау дейм, джиге. Еее, ма. Ал бензин, бернал. Бернал застройт еді. 30 секунд, 30 секунд. What the fuck? Так, 10 мың емес, 20 мың. 30 мың, 30 мың франк металла, алло. 15 мың сероплавленый. What the fuck? На жүрек чекпай, мен біреудің жүрегін жейма. Адамның жүрегін жейм, маниакпын мен. Езин. Жо-жо-жоқ. Зат, үйге, телепорт, үйге, телепорт. 8 секундтан. Рисковать етпейміз, мегзин? Олар ол заттарды. Пульт жоқ менде, пульт жоқ. Онда қайтып келем саған қазір. Давай. Қайтып келем. I going база, прием, прием, как слышно? Или важный заттарды, маған беш шекел. Саған мылтықтарды берейін. А, важный заттарды бер. Ема, джигейін аңғарыңдар. Заттардың бәрін салайын тезірек. What the fuck, десем болады. Шкафтың іші мынандай қараңдар. Так, 23 мың плавленный сера. 35 мың металл плавленный. 40 мың тас. Ема, секундтың ішінде ғой. Қаз барам онда мегізден кішкене көт. Қаз баратын мен со баратын, баратын, баратын. Так, қайықтайды, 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 қайықтайды. Бұл жерінің күтіргөліктен бейді бас-бас. Блин. Жоқ, прикин, риму жетілетін жоқ. Шкаф, шкаф, қой, шкаф, шкаф. Сен... Хорош, атқади. Атлатыр мені, екі адам атлатыр, мамал атлатыр мені деген. Кыш, кыш, Екіміз айрамыз ішінде болды. Все, болды. Бля, менде бір қыпы, өлдім мен. Бля. Мен тіл таласын, тіл таласын мен. Все, көтер батым. Менде кішел түсету керек қолмаған деген. Ремоу үйте талам, мен ремоу үйте талам. Күте тұр, я, я, шприс керек. Ка, ремоу үйте жетті алар, пайдам ремоу үйте. Ет алмайды, а, етет, етет, шкаф үсінде ғо. Кянк болса ремоу үйте. Кянк жоқ бұларды. Басқа адамдар атлатыр бұларға, күте тұр. Шприс тұсадым. Окей, әкел, әкел, шприс бер. Ремонт жүті. Эй, қыпа. Мен қолымда калаш ала алмай алдым. Кет алмайды мыналар, кет алмайды, кет алмайды, кет алмайды. Үйден шық, үйден шық, үйден шық. Антират құлаттан қосы, досын құлаттан. Хорош красавчик, екіншісі шығады қазым. Екіншісіне былай қарай күрчі түтем қазы. Басына бердім. Найс. Үйдің ішінде аналар. Ішінде жүр аналар, застройт етіп саған. Ремонт жүті. Ема, код лок қойып саған, прикин, шық. Ану, байтыр. Код лок қойып саған, шкафқа, прикин. А, жігіттер. Аналар, ішінен дастройт толды, но бірақ өздерің көріңдер ғой. Самый главный заттардың барлығын алдым. Тек екі калаш беріп қойдық болды. Кем хилит сейтіп отқан кезде кіріп келді ғой аналарда. Ема қайдан тауға қойды дейші, кенкіні, ема. Анағыларды айтамын да, мен деймін де аналар 31 мың металлы бар деймін да, сонда 31 мың металлмен үйлерін үйелшітпеген ғой, прикиньте. До того, кәм жадный ма или кішкене тупить етіп қойған ба. Менің ойымша идеально ол. Полный металл, мынаның іш жақтары металл емес, но бірақ сыртында кішкене металлмен қаптау керек. Так, жан жақтарды бір қарайық. Антирейдерлер кетті ма екен, барлығы тынышталды ма екен. M39 жатып отыр еще. Құқым кетіп қалған жоқ. А, мынаған жатып отыр. Мына апталынан шығады шығар қазір, ойла. Мына апталынан кетір енді. Өлтірдім. Найс. Қолында SMG. SMG-сін алып алдым. Лутаю. Топсет просто. Алып алдым. M39 жатып отыр ғой аяқта. M39 жатып отыр, иә. Так. Мен үйге топсетті апарып тастаймын, қазір келемін. Күте тұр. Мен лутайтып келеді. Иә, иә, күтіп тұрмын, күтіп тұрмын соны. Кеатр, кеатр, кеатр. Тихо, тихо, тихо. Мен көріп қалмасын тек. Келеатр. Өлтіріп тастадым. Хорош. Калаш бар ма? Походу.
Походу, она их там отстрелочные снят тронулар. Я калаш барнан. А жоп, ту сука, what the fuck? Алда, сейф хиткен онда. Дахтан, стоп. Алло. Син, лутать кинчок, это самое главное. Да, калашник как-то близко к трюду. Что, осо калашник? Ту нижер, антирапин. Кеатр она, близко. Эмот 100 взмет от рана. What the fuck? Там зажимать от мен. Ема, мноу. Ема! У меня походу читеры. Алстан от отра, алстанка. Алстан, собой. Ту, она отстрелочная для натура, она имздига, она нен. Не, глад, чет. Просто лутать эти пить-то, да? Я лутать эти пить-то, она. Прокоптер вор, не? Прокоптер вор, прикинь. Ой, хорош он, да. Найс. Салкпой, блин. Блин, салкпой. Юги салкпой, найс. Има вообще идеальный модель, думаю, ой, и коптер мы сразу же. Да, я его еще жить зелю хпмин. Она антирачик кетр бергарай. И кит бердым, хелпа маған. Кайда? Не, алдында мен. Голый гол? Жо-жо-жоқ, мне. Тастың артында. А, близко ма? Я, өлтірдім. Найс, лутайте, гулим. Лутайте сол. Атватыр они сам уже. Ясно. Шишим. Так, сомен еще баб... Сачельчықты бізді 41, да? Екі бабовка қалды, тағы да плюс. Так, нан ішінде бір бабовка көрдім мен, мана. Осылардың араларының ішінде бір бабовка жоқ па екен? А, мне тұрған, мне. Найс. Так, тағы бір бабовка жасау жүрегі болады. Найс. Сонымен бізде мыналарды қосқанда... Яқта тағы бар екен. Ема. О май гад, деп осыны айтсаң болады енді. Ема, аняқта топсет қарап тұрмаған. Калашник пен гетер қара типа мен білмеген сияқты отырам. Білмеген сияқты отыр. А, мен көріп. Түне тұр. Ема, мұны жаман зажимать етеді ғой. Аняқта бар, макрсиктер бар ма, әлі читерлер бар ма. Пальмағымды отырым. Бірге. Апталмен шықты. Ема, мұна ма, префт берді сап, бірекен. Үш кетпердім. Мен құлақ балдым мен. Кірау ішіне ден. Өзің. Мұна читер. Читер нау деген. Так, аты кім? Ай, бірдеме деген. I'm not... Так, аха, понял. Эмот 109 бен әне келатыр, туу неқта, екі топсет. Мінем неқта судың бойымен, тағы бір топсет келатыр, судың бойымен. Келатырмен. Вашем, екі топшик келатыр, бірақтан, бер жақтан біреу. Біреуін құлатуғат не, сол жақта, шөптердің арасы мен тұқып келатыр, қара. Ана, сен қойып жетісті бірақ. Аптың ба? Құлатқан жоқпын, походу, сен қойып жетісті, ана, құлатқан жоқпын, походу, топсет анада бірақ. Құлатқан жоқсың, тиха. На, апталан шықты. Ажықта бір топсет құлап отыр тағы да. Ататырм ананы, өтіріктен байтетіп отырм. Келатырм саған, келатырм. Мынақтан біздің көршілер шықты, әлеу. Көмектесшіш. Арай алмайын пока что, хелсетіп отырм. Шықтып отырм. Тиха. Біреу кетір. Убил. Антиратты өлтіріп тастадым, жағын өлтіріп тастадым тағы. Екінші рет. Има ресурс көп бізде. Айтадан ба? Найс, просто идеально. Берданчик. Илклер қатып отыр ана. Тым лутать жетіспей жатырмын ана. Үйге кетірмін мен. Келші. Идеально. Үлкен стинклер бар да бізде де еще. Има ана читер қайтадан. Читер. Өлтіріп отыр мен. Өлтіріп тастады. Турел қосам үйге. Прикрываю. Бұлақтың артында топсет талайын деп отырмын соны. Алайын баратын, алуға баратын. Жестко лагать етіп отыр себебі. Тағы антиретпен біреу кетір, мен жақта мегізең. Шық үйден шық. Айыртсадым. Үйгі өретін. Нормаль, еба, неше тұрып жатырмын ақыры. Кыш. Үйдің алдында, үйдің ішіне. Так. Топсеттердің бәрін лақтырамыз. Так, 75. Ема, 75 скраб екен ғой нау. Вообще идеально. Затты изучать сұлға ма екен коптарда. Көркіш. Ха, коптер изучать елмейді екен. Түрелді олтырамыз жіктер. Түрелді мамалатамыз қаз. Осындай кемперлер болмайды қазым. Так, печкілердің ішінде мана қайнап тұрады. Ема, үйіміздің алдың кәм. Просто кәм, натуре кәм. Қопырак бетті о. Таста, одан да атыспағаным жақсы мен өйімші жеге. Түрелдер шарайық. Так, түрел. Высокое качество шестерни. Мәсе, шестерни ормайды баш үйде.
А барикен, ё-моё, барикен, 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 барикен. Уф. Шестерни. Жоқ шығарды ойлап қалдың ба, ё-моё. Так, неше генератор шарсақ бат? Барып атсам оны. Үш генератор шарайын. Эй, бір генератор, екі генератор жетеді, үш генератор. Нормально, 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 тұра берсін. Так, компьютерный, не алды, компьютерный наводение. Видеонаблюдение. Мә, камера мен ноутбук керек екен, бұған прикинь. Турель жасай алмаймыз екен, не бізе прикинь, мегіздің камера керек. Так, все идеально. Ё-моё, мына сачелдерді. Біздің игре ичесің адам бұрым, наларды көріп кәдім бұдей. Құлайт шар кәзір. Барлық оғыкан, фулл хэдшот қо, прикинь. Фулл хэдшот қо, прикинь, ема. Мне не тұрғым, не қара? Я көрттім, нома. Иә. Или есігі ашық тұр жота, или заряжен ба, қара кіші? Жоқ, есігі манадан ашық тұр, айтпақ шығар. Кеттік аржағынан кіріп көрейік. Не, осы көршіміз ғой, біздің манадан келіп жүрген осылар сияқты, менің ойымша бар ғой жігіттер. Как раз үйлер негінейеді, қараңдар вообще кәм. 100% металл тұр ғой. Адамдар бәрі тынышталған сияқты, менің ойымша. Как шик кәм, мына жаққа толпада тағы да манандай антирейдерлер келеді. Мына жақтың адамдары деген что-то кілең читке тойып алған, макросқа тойып алған кілең. Қазы кеңдер. Мына жақта ғой біздің заттарымыз. Так, пока онда 10 сачел ала тұрайын, пока что. Давайте сейфпен ойнайық. 12 сачел. Давайте 4 сачел есікке лақтырып тастайық. Как раз нормальный жер сияқты. Е, кәм, укрытие бар. Так, нормально. Опа. Уже печкілер кетіп жатыр. Аха. Мына өтірік есік па не сонда, е? Бері кел. Или буфер ма? Застройте саған. Застроенный ғой. Негізі көтен жағынан жарған дұрыс емес па, мына жағынан қара. Барын лақтырып тастайық. Так, нормально, осы артынан жарсақ. Негізінен скаланың үстінен түспе. Мен Егорс тағы да зазалып қайтамын, сачел алып қайтамын. Ходу. Айырып атын мен. Давай, давай, айыр. Мен скаланың үстіне мінем, в общем. Жарылғанша жарылып. Ана үйінен шығып жатыр біз жақтарай. Понял. Понял, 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 понял. Қарай кетіп қалған антиратпен. Так, ар жақтан да екі топ сет келе жатыр. Міне мына жақтан қара. Иә, бізге қарата әні кетір ту не. Көретін. Иә. Арттан. Е, ма. Ультип жатыр мені, ультип жатыр. Кетіп шығамын, үйде шығамын. Давай, тезірек отстрел шығынан шық, маған көмектес. Кетім, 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 күшеті живи. Позиция мені етіп жатыр. Наларда позиция мені етіп жатыр. Скалаға алып жатыр наларда. Понял. Иә, скалаға алып жатыр мен. Үйге қарата кете беремін. Біздің жақ жүр, біздің жақ жүр. Біздің жақта болады. Жоска атсатыр налар, жоска атсатыр бір-бірлермен. Шығып жатым. Мен қашалым. Ар жақта тағы да бірлер атысып жатыр. Найс, укрытие демін. Найс, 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 все, все. Біреуді өлтіріп тастадым, болтовкамен тұрған. Найс. Біздің жақ жүр, біреу жүреді. Иә. Сол қайда? Көріп тұрмын. Таудың үстінде, таудың үстінде екеуі. Біздің таудың үстінде манада мініп жүрген. Акашниктер. Хима, аналар рейд жасата ма бізге бүгін? Есіз үйдің астрел ішінде шықпашы. Басқа бердім. Біз бара алмаймын, бара алмаймын, бара алмаймын, бара алмаймын. Мына а жоқ, құлатқан жоқсың, құлатқан жоқсың. Үш кет, төрт кет. Окей, оған мән бермей қой, самый главное бізге қарата келсе көрерміз сосын. Анар жоска атып жатыр. Таудың үстінде. Окей. Ана сен жақтан таудың үстінде тұр әлі де. Артымнан келіп затпен жабыстырып жүр. Ар жақта. Иә, вижу, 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 вижу. Почти тігіп атын ана, попсеттерді мана. Менде көріп тұрған жоқпын, менде көріп тұрған жоқ. Баратын менде саған қаратамын, нағапталмен баратын. Көмектесем саған. Анау нән үйдің адамдары ғой, анау астрел ішінен шығып бізге атып тастауы мүмкін. Ауыла тек. Или қашып кеткен де шығар. Ұлта жетіп кеткен ме, походу. Мен ұлта жеткен шығар жаңағы, мен жатырған болу керек. Қайда? Мен ағаштың артында өлтіріп тұрмын. Кім атты? Бір жақтың біреу ма? Иә, гушакпен ба бірдеңе мен атып тұр, мамал атып тұр. Не понимаю вообще. Шара бер. Неше сачел? Неше сачел жатыр бер әлде де. Так, әлде де бар. Аа, туу не тұр екен ғой. Үш адам тұр, прикинь. Қаяқта? Әне үш адам отстрел ішінде, әне отстрел ішіне қара. Отстрел ішіне салып алған, әне отстрел ішіне салып алған. Туу не алдыңда. Үш адам тұр сол жерде, үш адам, анаң қараңдар. Бір бірлеріне атпайды еще. Так, дарай жұмшіктер. Так, где-то сау керек енді. Лутовойынан шығатын сияқтымыз бар ғой, что-то осы да кәм. Что-то уверенный бар ғой.
Аня қана біз үшін бару, бізді құлату үшін аня қазір астрил үшін сау алған ғой адамдар, бірген дата өкем. Мәжігін кілең бару бастар жасамайды. Мына серверде деген рейд жасау үші қиын екене. Кәм серьезно қиын екен. Адамдар деген кәм 5 шынай просто кәм. Любой тек жарылыс көремі. Неше ғып қалды. Шық біледі. Онлайн кіріп кетті ау. А? Онлайн кіріп кетті ау адам. Стоп, застрой жетпеу үшін болды. О, найс, шкафтан шықтық. Лутовой, лутовой, ішінде достолық мен күті отыр мүмкін, ауайла. Мен атып атыр. Найс. Убил? Жоқ, нақ, шкафында нормай жоқ. Хош, хош, дым жоқ па не кәні? Жоқ, шкафында болды, о, гантрап. Турел. Прикрывай чеш. Прикрывай, етіп тұрм, етіп тұрм, етіп тұрм, етіп тұрм. Давай, делай. Айшқын, ана, аналар туын еқтен тұр, глушак мен атып, мен ояқтар, нағапталға шыққым көтіп тұрған жоқ. Так, толпа хавчиктер. Нан бару, яри бару, мана андай сияқты менің емші. О, нормально, мина, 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 мина қойып қояйын қазір. Ай, баш қоя алмай мекен қо. Так, компоненттер толпа. Компонент жағынан нормально кәдім. Шкафын көреміз енді, жеге. Ема, мен сера сера зат. О, печкісің ішінен сера таптым. 7000 сера. Уже, уже окуп, уже окуп. Найс. А, мына бункер болып шықты ғой, да, сонымен, да? Сындыр, сындыр, спальниктерін сындыр. Ема, жігіттер, кәм, дәл сізді деген, аңғараңдар, бункер мынау деген. Надан сындырады да, кіреді. О, не бар, не бар, не бар, не бар. Точ, терім, так. Важын заттарды алайын, важын заттарды алайын. Тағы да 6000 сера, неплавленный. 68 МВК, так. О-о-о. Так, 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 так. Не бар, не бар, не бар, тастайтын. Так, давайте бинт. Так, бізге ағаш керек, конечно же. Все, қалғанның барлығы мусор. 10000-ның үстінде сера, прикин. Мен Томас Шелбидің трупын қара. What? Бұрын баш жасамайды екен ғой, мынаның бәрін қайықтан алған. Ааа, застрой түтті сағасы келген екен ғой өзін. Так, мынаны порықтарды лақтырайық, мына керегіміз заттарды лақтырайық. И мына осы бізге, бізге кәм мешет берген соседтер ғой. Солардың бәрін веселетіп жүрдік жеген. Адамой келдік. Мынаның бәрін сал, сал мынаның бәрін. Так, сераны қалдырып қоямыз, қазір сераны балқытамыз. Мынаны балқытамыз. Плавленный сера бар еще. Уф. Бичте мать. Так, скрапта аз-маз қалыпты енді. Так. Я өздерің көріндер ғой жаңа. Просто краш. Просто серу, вообще ойын краш істетіп кетті. По полному. И енді серверде қазір очередь. Серверде қазір 46 адамнан кейін кірем мен бірекен жем. Мен ойымша осымен біткен сияқты ол. Мен ойымша әдемі видео ол жеге кәм. Базар жоқ видео ол просто кәм. Атыстың атысы ол, рейтте ол. Кәм, выбивание. Ема, просто үйде деген неше миллион ресурс бар. Оның бәрін енді рейдет бетпет деген ойдамын. Бұйырса, бұйырса келесі видео осының. Если рейдет бетпетін болса, осының жалғасын түсіремін жіктер. 100%.